เมื่อกี้ก่อนจะออกมานะหลวงพ่อบอก Just now before Luangpu came out อะไรดีเนี่ยเทศไปหมดแล้ว Luangpu ponder what today's Dhamma teaching will be about แล้วบอกโยมกลับบ้านไปทำต่ออีก2 ชั่วโมงนะAjahn told Luangpu that the easiest thing is to ask everyone to sit and meditate for 1 hour, and then after you go home, do 2 more hours. We have listened to many Dhamma talks. We thought we understood Dhamma, but Dhamma cannot be understood by just listening. You have to do it. Sometimes you remember the Dhamma. You even remember what Luangpu will say next. But when you practice, then while you practice, then you feel that now you really understand what Luangpu has been saying. But sometimes it may not be correct. We have to do more. Then after you do more, then you may think that, oh, now I understand now what Luangpu tried to teach. Luangpu may say that, oh, Anumodana, keep doing it. And then you will find out that you may not understand everything, but you will understand more as you practice. So to understand Dhamma, we have to practice. We have to see it for ourselves. No one can see it for you. If someone can see it for you, then the Lord Buddha could help all of us. But he could only tell us the way to be free from suffering. So we here to learn the Dhamma, we learn how to practice. Then we follow our understanding and practice. It will take time because we have accumulated defilement for lifetime after lifetime. So it's not possible to just get over our defilement in a short time. But it happened to some people that they can be liberated after 15 days of going to course. ลงหน่วยกิจครบแล้วก็บรรลุแล้วสำเร็จการศึกษาแล้วสำเร็จแล้วกลับบ้าน Although some may think that they have been liberated after a short time in their retreat, in the meditation course, but after they left the retreat, the defilement came back. So Luangpu is teaching all of us how to practice, to know the suffering. If we clearly know the suffering, then we can let go of the cause of suffering. The cause of suffering is the craving, the wanting. If we still have craving, the wanting, then we'll still suffer. So if we can see the suffering clearly, then we can let go of the cause of suffering. We can let go of the cause of suffering, then we can attain Nibbana or the liberation. อริยมรรคก็เกิดทีละขณะจิตนะไม่เกิดเยอะ The liberation happens one moment at a time. It's a very short time, but it takes a long time for us to accumulate it, the right practice. Also, we have to keep our 5 precepts. We may not be able to keep the 5 precepts all the time, but we will have to try and also cultivate the wisdom. So what we have to do is to practice, keep the 5 precepts. Have to be able to attain samadhi and cultivate wisdom. ก็พยายามตั้งอกตั้งใจรักษาศีล As we practice, we try to keep our precepts. We try to accumulate samadhi and the wisdom.
until one day อ we ริยมร have รคจะเกิดเอง the accumulation is full, ไม่ then มี we ใคร will be ทำอ liberated. ริยมรรคให้เกิดได้ No one can อริยมรรค make เกิดเอง themselves liberated. เมื่อศีลสมาธิปัญญา The ของเราสมบูรณ์นะ liberation เว arrive ลา on อ its ริยมรรค own เกิดนะเกิ when ด we ชั่วขณะจิต accumulate, เท่านั้นเองแป๊บเดียว when ขาด our สะบั้นไปเลย accumulation is fulfilled. แล้วขั้นที่หนึ่งเกิดขึ้น The first time ก็ we ล้างสังโยชน์ได้3 ตัว liberated ละสักยทิฏฐิ the ความเห็น the ผิด deep ว่ามี seated, ตัวเราจริง the ๆ deep root of defilement, ละ the วิ three จิ of กิจ them ฉา will be ความลังเล eradicated. สงสัยในพระรัตนตรัยสงสัยเรื่องอื่นไม่เรียกว่าวิจิกิจฉา For นะ example, that we will no longer สง doubt สัยว่าค if นนี้ชื่ออะไร the three ไม่ใช่วิ gems, จิกิจ the ฉาวิจิกิจฉา the สงสัย Buddha, ในพระ Dhamma, รัตนต Sangha รัย are real or not. ศีลพัตตปรามาสเนี่ยปุถุชนมีทุกคนศีลพัต The ตปรา second มาส thing that we เรื่อง will ปฏิบัติ era- ถือศีลบำเพ็ญพรตแบบ totally ลูกๆ eradicate คลำ is that the ๆยังจับ defilement, ตัวแท้ตัวจริงไม่ได้ the precepts. We will อย่างเรา be คิด able to พวก keep เรา the 5 มีทุก precepts คนนะเวลาปฏิบัตินะ fully. ถ้าเป็นคนชอบปฏิบัตินะพอตื่นนอนก็คิดเลยวันนี้จะทำยังไงดี ในหัวสมองมันมีคำว่าจะทำยังไงดี Right now, as we practice, we always ไม่ think มี of how to ทางที่จะ practice. ทำได้นะ Many เว people ลา who ลง like มื to อท practice, as ำ soon ลง as มือ they ปฏิ wake บัติ up, นั้น they แค่ will ลง think มื to อเจริญส themselves, ติปัฏฐานไปให้ today, how มาก am I going to practice? ๆทำให้มากทำให้พอนะทำอะไรไม่ได้หรอกก็มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไป To practice, ถึงเวลาที่มัน it's พ to อ know ก็ so ละ of the ความเห็ body น and the ผิด mind as they are, พระ with โสดาบัน sati, ไม่ได้ละ with อะไรมากมายนะ awareness, ละ with ความเห็น the ผิด mind that is a ว่า stable ตัวเรามีอยู่ observer, จริงๆ and และ with ควา the มเห็นผิด mind ความ that ลัง is เล with สงสัย equanimity. ในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้ามีจริงไหมธรรมะที่ If ท่าน you ส are อนให้พา truly เราพ้นทุกข์ได้จริง first ไหม time that one is พระสง liberated, ฆ์มีจริงหรือเปล่า one will have no more doubt ดูข่า if ว the ทีไร three ก็มี gems แต่พระเน่าๆทุกที are เลยนะ real. พระแสดงว่าพระสงฆ์ไม่มีอะไรเงี้ย You will have no และจิต doubt ปุถุ if ช the นไม่ได้เป็น Buddha, อย่างนั้นนะ the Dhamma, Sangha are real. ถ้าเป็น But พ for ระโส the lay ดาบัน people, นะ sometimes we still จะ wonder แน่นแฟ้ if the น Sangha ในพระรัตน is ตรั real ย or นะ not. But if you รู้ are ความจริงนะ once ว่าตัว you เราไม่มี liberated, you will ขันธ์ห้า also ไม่ใช่ see ตัว that เราไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเราน there's อกเหนื no อจาก us, ขันธ์ห้าไม่มีตัวเรา there's ที่ไหนเลย there's no us, but only 5 สิ้น aggregates. สง There's สัย no us ใน anywhere. พระรัตน We will ตรั have ย no พระ more พุทธเจ้า doubt มีจริง of the three พระ gems. ธรรมมี The จริง Buddha พระ is สงฆ์มี real, จริง the Dhamma is real, the ที่ Sangha เป็น is รู้ว่าพ real. ระสงฆ์มีจริง ก็เพราะเราภาวนาจนเราเป็นพระสงฆ์แล้วจะบวชหรื You อ will ไม่ have บวช no more ไม่ doubt สำ if คัญ the Sangha นะ is real because ตอนที่อ you ริยมรรค will, เกิดขึ้นครั้งแรก the นะ first เป็น time โส you are ดาบันนะ liberated, you will เราเป็น become พระส the งฆ์เรียบร้อยแล้ว non-returner เป็นพระสง or ฆ์ the ที่แท้จริง Sodabana. You will อาจจะยัง become นุ่ the งกระโปร real งอยู่นี่แหละ Sangha. นะนุ่งกางเกงอยู่นี่แหละ Although ยังเป็น one พระสงฆ์ may ได้ be wearing skirt, นะ you ถ้า are a พระส female, งฆ์อย่างของหลวงพ่อที่ you หลวง can พ่อ still เป็นอย่างเงี้ย be a แต่งตัว Sangha. อย่างเงี้ยเรียกสมมุติว่าเป็นสงฆ์ You ของ don't สม need มุติ to ยังไม่ wear ใช่ของ robe, แท้ like the robe that the monks are แต่เป็น wearing, สั like ญ the ลักษณ์ robe นะ Luang เป็น Po สัญ is ลักษณ์ wearing. It's เป็นการ just a ปฏิญาณ symbol. ตัวนะว่า It's จะ like ตาม a เดินตาม promise รอยบาท that ของพระพุทธ the เจ้า monk ไว้ will แส follow ดงตัวไว้ the steps of the แล้วถ้า Buddha. เป็นพระปลอมนะปาราชิกเนี่ยแล้วยัง The false ห่ม monk, ผ้าเหลืองอยู่อย่างนี้ they may wear the same น robe, รกแน่นอน ไม่มีทาง but เลือกที่สองเลย that is เป็นพ a วกหลอก major คนถิ่น offense, แต่ไม่ใช่ and พระ their mind will be ไม่ saddened, ใช่สมมุ and ติสง the ฆ์เลย lower realm can be เป็นพระ expected ปลอมเนี่ย after พ this ระพุทธเจ้าบอก lifetime. ตกนรกนะ The Lord ก็ Buddha มันก็ said ไม่ that เชื่ออยู่ว่าตกนร they ก will go to hell. ทำไมไม่เชื่อ They may not believe that they are ยั going ง to hell. เป็นปุถุชนนะคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ When พระ we พุทธ are เจ้า still มี a จริง lay หรือเปล่าก็ไม่ person, รู้พระสง we ฆ์ may ตัวจริ wonder งมีหรือ if เปล่าก็ the ไม่รู้ Lord Buddha's teaching มี is แต่ real ข่าว or พระ not, ไม่ is ดี true พ or ระไม่ not. ดีอย่างนี้นะเลย We เชื่อ heard เลย many พระสงฆ์ไม่มีจริง news about monks เมื่ not อพระสงฆ์ตัว behaving, จริงไม่มีก็แสด monks งพระธรรมไม่ใช่ของ making จริง offenses. พระธรรม Those ไม่ are ใช่ false ของจริง monks. ก็แสดงว่า They พ are ยาน not ตรั true สรู้ monks. ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของจริงนะเนี่ยล้มทั้งระบบเลยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปลอมหมดเลย Those who saw แต่ that ถ้าเรา the ภาว news นา and นะ believe that all monks are เราสา false, มารถ they may have ล้าง lose their กิเลส faith ใน and เบื้ they องต้น thought คือ that ล้า the งความ Buddha, เห็นผิด Dhamma, ได้ Sangha, they are not เวลาภาว real. นาลงไปมันแตก But ต่าง as ล you งไปมัน practice, จะรู้เลยตัวเราไม่ as มี you are
liberated
you will see เมื่อตัว that เรา there's ไม่ no มีเรา us, จะรู้โอ้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนี่มีจริง and นะ you will see เรา that ภาวนาจนเรา the สา Lord มารถเห็น Buddha's ว่าตัวเรา teaching ไม่ is มี real. If you can practice until เมื่อ you ธรร see มะเป็น that ของ there's จริง no us, พระพุ the ทธเจ้า Dhamma ก็ is มีจริง true, is real. จิต The ของ Lord เรา Buddha ขณะ is นี้เป็น true, พระ is สงฆ์แล้ว real. นี่พระ Then สงฆ์มีจริง at that stage, เพ your ราะฉะนั้นคน mind ที่ is จะ Sangha. มี So ศ you รัท know ธา that แน่นแฟ้น Sangha is real. ได้อย่างแท้จริง So for ต้อง those เป็น who พระอริ have ยบุคค the ล firm belief ปุถุชนนะยังมีศรัทธาที่ that ก their ลับกร faith อก is อยู่ not วันนี้ going เชื่อ to อีกวันหนึ่งไม่เชื่ deteriorate อเห็นไหม anymore, กลับไปกลับมา that those ยั are งเชื่อถืออะไรไม่ได้ Sangha. As lay เพราะ people, งั้น sometimes our belief เราตั้งอกตั้งใจ kind นะ of ภา goes ว up นา and ไปเรื่อย down. Sometimes we ทำ still ให้ have ถูก doubts แล้ว if ทำให้ the มาก teaching is real or not. หลักของการปฏิบัติคือการรู้ทุกข์ สิ่งที่เรียก The ว่าทุกข์ก็คือ principle of รู the ปนามขัน practice ธ์ห้า is to know the suffering. กาย The นี้ใจนี้ suffering แหละ is เรียกว่า the ตัวทุกข์ body เห็น and ไหม the mind. นิยาม This คำว่า body ทุก and ข์ this mind ใน are พระศาส suffering. นาเวลาลงมือปฏิบัตินะกับนิยามคำว่าทุกข์ในใจของเราไม่เหมือนกันใช่ไหม The lay people's สิ่ง definition ที่เรียก of ว่าทุกข์ suffering is ที่เรา different จะต้องรู้ from the นะ teaching. เป็นทุกขสัตว์เนี่ยก็คือความจริงของรูปนามกายใจของขันธ์ห้า The truth of สุดท้ายภาว the นา five จะรู้ว่าขันธ์ aggregates. ห้าคือตัวทุก If ข์ you practice, you will ข see องเรา that the เวลา five อกหักรั aggregates กคุด are ผิด suffering. หวังอะไร For เงี้ย lay people, they บ้า thought น that ถูกไฟ suffering ไหม้ come อะไร from คนรักเราก็ทิ้ง from เราไป not เรีย getting กว่า what they ทุกข์ want. ไม่ Someone ได้ you love คนละ left ทุกข์กัน you, you lose your อันนั้นเขา house, เรีย the กทุก house ข on เวทนา fire. นะทุกขเวทนา ส่วนทุกข์ที่เราจะละ In Buddhism, that is สั called งโยชน์ the ข้ามภพ suffering ข้า that ม come ชาติได้ from เรียก the ทุกขสัต fabrication ว์ of the mind. ทุกขเวทนากับทุกขสัตว์คนละเรื่องกันเห็นไหมฟังธรรมะนะ But เราได้ยิน it คำว่าทุก also ข์ปุ๊บ in ก็ Buddhism, โอ้ยรู้แล้ว we ว่าทุ have กข์อะไรเงี้ย the suffering that comes ไม่รู้หรอก with the five aggregates. สังเกตดูเรารู้ทุกข์จริงหรือเปล่า Let's pay attention พวกเรา if we รู้สึกไหม truly ร่า know ง the กายของเรา suffering. อะ Can ทุ you กข์บ้าง feel สุข that บ้างรู้สึกไหม our body is ร่างกายของ sometimes เราทุกข์บ้างสุขบ้าง happy, give us อันนั้นทุกข pleasure, เวทนา and นะ sometimes it is suffering. ถ้าทุกขสัตว์ก็คือ But ร่า if ง you กายนี่ can คือทุกข์ truly ล้วน see ๆ มี our แค่ทุกข์ body, มากกับทุกข์น้อย there's only ไม่ใช่ suffering, ทุกข์บ้างสุข only บ้าง suffering a lot or suffering จิต less. ใจนี่ก็เหมือนกัน พวกเรารู้สึกไหม The จิตใจ same เรา goes อะ with the mind. เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ Can you feel that sometimes the ตอน mind ที่ is ทุกข์ขึ้นมา happy, sometimes the mind is อันนั้น unhappy, ไม่ใช่ sometimes ทุกข the mind สัตว์นะ suffer, and sometimes the mind is not เรียก suffer. โทมนัสเวทนา But เว the ลาทุกข์ truth ทางใจเกิด is ขึ้นหรือทุก the ข์ทาง mind ร่าง only กายเกิด brings ขึ้นเรียกทุก suffering. ขเวทนา Sometimes it suffer a lot, ไอ้ sometimes ตัว it ทุกข์ suffer ก็มี less. สองอันนะทุกข์กาย So มีศัพท์เฉ the พาะเรียก suffering ว่าทุกขเวทนา is ทุกข์ใจ the มีศัพท์ body เฉพาะ and the ว่าโท mind. มนัสเวทนา โทมนัสเคยได้ยินไหมโทมนัสถ้าสุข In ทาง Thai, ร่าง it's กาย called เรียก Thomanat. สุขเวทนา That is a ถ้า suffering สุข that ทาง comes ใจ with the เรียกโส mind. มนัสเวทนา มันมีศัพท์นะศัพท์แยกย่อย รู้ Sorry, ไว้ the ก็ไม่ Thomanat เป็นไร is ไม่ the ต้องรู้ suffering ก็ that ได้ comes with the body, รู้ and ข the องจริง Somanat ไม่รู้ is ชื่อก็ the ยังดี suffering นะ that comes with the รู้ mind. ชื่อแต่ไม่เคยเห็นของ But จ we ริง don't ยัง need ใช้ to know ไม่ the ได้ names. We only need to see เนี่ยถ้า the เรา real ภาวนานะ thing. รู้ทุกข์ไปเรื่อยรู้กาย So อย่า if ง you ที่กายเป็น practice, รู้ใจอย่างที่ใจเป็น you have to know. รู้แล้วรู้ Let's อีกรู้ practice แล้ว and รู้ try อีก to know the ทำไมต้อง truth รู้แล้ว of the รู้อีก body and the mind. You have ใน to ส keep ติปัฏฐานท่าน repeating ใช้คำว่ารู้ knowing เนือง the เนือง body and รู้ the บ่ mind. อยๆไม่ใช่รู้ Why ต do ลอด we เว have ลานะ to know the รู้ body บ่ and อย the mind ๆรู้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้จิตเราเป็นของบังคับ often, ไม่ได้ but not all the time ตอนนี้ because มันยอมรู้กาย we รู้ใจ cannot แป๊บ know เดียว the มันหนี body ไป and อ the ย่าง mind อื่น all แล้ว the time สั่งมัน because ไม่ได้ our mind, the ไม่ได้ nature บ of อกให้ our รู้ mind เนือง is ๆรู้บ่อย to know something and it would ๆให้รู้กายบ่อย wander off. ๆรู้จิตใจบ่อย So it's ๆ to หัดรู้ไป practice is to keep knowing the แล้ว body วัน and ห the นึ่งก็จะเห็น mind from time to time, เบื้อง and ต้น then จะเห็ one นนะ day you ร่าง will กายไม่ see ใช่เรา that the สุ body ข is ทุกข์ not ดีชั่ว us. ไม่ใช่เราเป็นของที่ผ่าน The มาผ่านไปแต่ทั้งจิต happiness, ก็ไม่ใช่เรา unhappiness, ตัวนี้สำคัญ wholesomeness, มากนะ unwholesomeness are not us. Even the เว mind ลา is ภาว not นา us. นะ This is very important เมื่อก่อน as ไม่ you เคยได้ยิน practice. คำว่า In จิ the ตไม่ past, ใช่ Luang ตัว Por เรา never ไม่ heard เคยได้ยิ it นไม่เคย before คิด that เล the ย mind is not us. Luang เพ Por ราะว่า never มัน thought of แน่น this มันฝังลึ before กให้จิต because นี่ we คือตัวเรา truly feel that the เราต้อง mind ภาว is นา us. นะ This mind
mind ให้ is จิตมัน us. รู้มรรคผลแล้วจะได้มี But ความ if สุข you อะไร want เงี้ย to จะได้ be พ้นจากความทุกข์ liberated, ลึกลงไปมันรู้สึกว่าจิตคือตัวเรา หลวงพ่อ ปุถุชน practice ทุกคน and จะ deep รู้สึก down ว่า หลวง จิ พ่ ต อ คือตัว felt เรานะ that the mind is เป็น us, ธรรมชาติอย่าง that นั้น is เลย us. มี All แต่ lay พระอ people ริย feel บุค that คลน่ะถึง way. จะเห็นว่าจิตเขาไม่ใช่เรา Only
the เห็น liberated รูป ones, เวทนาสัญญา they สังขาร see วิญญาณ that วิญญาณคือจิต the five ไม่ใช่ตัวเรา aggregates, ไม่ใช่ของเรา the นั่นภูมิจิต physical ภูมิธรรมของ form, พระโส the ดา mental บัน forms are not us. นี่ทำไงเราจะเห็น If you กาย can ไม่ see ใช่ตัว that, เราทำยังไงจะเห็นจิตไม่ใช่ตัวเราได้ if one can see that อันนี้ one ภูมิ is ธรรมระดับ ที่ Sodabana จะไปเป็น or พ the ระโสดา stream บันได้ enterer, โสดาบันไม่ใช่ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ขอเป็นพระโส the ดาบัน stream enterer, ขอ they กันไม่ did ได้ not มัน achieve ต้อ the งลงมือปฏิ liberation บัติ from just ทางปฏิบัติ making ไม่มีทาง offering ที่สอง and มี not แต่การเจริญ practice. สติปัฏฐาน They have to เรียนรู้ practice. กายอย่างที่กายเป็น They เรียนรู้ have จิตอย่างที่ to จิตเป็น practice แล้วเราจะ by เห็นความจริง being ของกายจะ mindful ได้เห็นความจริงของจิตเนี่ย and ได้ knowing ยังไง the body and the mind. กา That รที่ is เรา the เห็น only ความจริง way. ของกายเรียกเรามี If ปัญ you can ญา see the truth of รู้ the ความจริงข body, องกาย การที่เราเห็นความจริงของจิตคือเรามีปัญ if ญา you truly เห็น can ความจริง see, ของจิต truly see this body ปัญ and ญา truly ไม่ see ได้ the เกิดจาก truth การ of ท่ the องจ mind, ำไม่ใช่เกิดจากการ that's คิดนะ that is ปัญ the ญา result ตัวเนี้ from ย practice. เกิดจาก It การ doesn't ป come ฏิบัติ from เจ thinking. ริญ It สติ doesn't เรียกภาวนา มย comes ปัญ from ญา hearing คำว่าภาวนา the ไม่ได้ Dhamma ท่องพุทโธ talk. พุทโธนะภาวนาตัวนี้เพราะเจริญอะไรเจริญสตินะมี To สติให้มาก practice, ทำ the ให้มาก meaning เจ of ริญ to ให้มาก practice is to better ourselves. นี่ปัญญามันจะเกิดได้ The ไม่ใช่แค่ wisdom มีสติรู้กาย มีสติ only รู้ใจ arise เท่านั้นนะ not only from ปัญ having ญาจะเกิ sati ด to ได้ know จ so ริงๆ of นะ the body and the จิต mind. ต้องตั้ง The มั่น wisdom arise สัมมาส when มาธิ the mind เป็น is เหตุใกล้ a ให้ stable เกิดปัญญา observer, and you have to ไม่ have ใช่สติเป็น the เหตุใกล้ correct ให้เกิดปัญ samadhi ญานะ first. When you have the correct ส samadhi, ติ it will นะ give สัม rise มาส to ตินะ the เมื่อ mind ทำให้ becoming มาก the เจริ stable ญให้มาก observer. จะทำ So ให้ if สั you มมาส have มาธิบริ the บูรณ์ correct สัมมาส mindfulness มาธิ or เมื่ correct อทำให้ sati, มากเจริญให้ then มา it ก will จะ give ทำให้ rise สัมมา to ญาณะคือการ correct เจริญวิปั samadhi. สสนา When เนี่ you ย attain the บริ correct บูรณ์ samadhi, นะ then you เพราะมัน can มี attain ขั้นต the อนนะ mind that is เค a รื่องมือ stable ในการเจริ observer, ญปัญ and ญา then มั the นมีสองตัว wisdom can สัมมาส arise. ติกับสัมมาสมาธิ แต่ So ท่าน you เน้น need มา two ที่สัมมา tools สมาธิคือความ to ตั้งมั่น ที่ cultivate หล the วงพ่อเขี่ยว wisdom, เข็นพว which กเรา is นักหนา to เนี่ย have the correct บางที sati, คนไม่รู้เรื่อง correct บอกว่าอะไร mindfulness, นะสอนอะไร and ให้ correct จิตตั้งมั่น samadhi. ถ้าจิตไม่ตั้ง And มั่น then to เรียกว่าเรา obtain ไม่ the มีสัม mind มา that ส is a มาธิ stable เมื่อสัมมาส observer. มาธิไม่มี อย่าไปคุยเรื่องเจริญปัญญา If you don't have มัน that, เป็นไปไม่ได้ one นะ cannot นี่ cultivate สัมมาส wisdom. มาธิเกิดจากอะไร So you เมื่อกี้ cannot หลวง brag พ่อบอก about ว่า that. Oh, now I การ can ปฏิบัติมีอย่างเดียว cultivate เลย มี wisdom ทางเดียว without the คือการเจริ mind ญ that ส is ติ a ปัฏ stable ฐาน observer. ทำไมเป็นเรื่องเจริญสติไม่ใช่เจริญสัมมาสมาธิซะหน่อยนะ การที่เราเจริญสติปัฏฐานนะมีสติรู้กายมีสติรู้ To ใจ attain ของ that, เราไปเรื่อย we ๆ have to have ถ้าเรารู้ the ถูกเข้าใจ correct ถูกเป็นปัจจุบัน sati, จริงๆนะ correct mindfulness. ขณะที่เกิดสัมมาสตินะจะเกิดสัมมาสมาธิร่วมด้วยเสมอ The moment that งั้น one สัม can มาสติ attain, เกิดเมื่อไหร่ one สัมมาสมาธิ attains ก็เกิดเมื่อนั้น correct sati, การที่ then เราทำสติ correct ปัฏฐาน samadhi นะ would ทำให้สัมมา arise. สติของเราแข็งแรง มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย So to ให้สัมมา practice สมาธิ the ของเราแข็ง foundation แรง of the full พูด foundation อย่า of งเงี้ย mindfulness, มองไม่ออก then our ถ้าเรา correct เคยภาวนา sati นะอย่าง will be หลวง strengthened. พ่อบอกไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ แล้ว To จิต the- เราลง to ไป achieve รู้ทัน that จิตเราไป is เพ่งอา to รมณ์กรร have ม the ฐานให้ object รู้ of ทัน meditation and know ตัว so รู้ when ทั the นคือ mind ตัวส wander ติ away, ฝึกสติ wander ไป off from the object of จิตเราหลง meditation. ไปไหล Keep ไป knowing so of นะ that. นั่งสมาธิอยู่เนี่ยพุทโธ For พุทโธ example, หาย if you ใจไป sit พุท and โธไปอะไร meditate เงี้ย and have หรือ reciting เค the ลื่อนไหว mantra แล้วรู้สึกเค Putto ลื่อนไหวแล้วรู้สึก Putto, เนี่ย or if ถ้า you จิ are ตมันหนีไป moving คิดเรื่องอื่น your body, ให้รู้ when ทั the น mind wander away from the object of เรียกว่าหล meditation, งแล้ว know รู้ so. นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง So have the แล้ว object ก็ of หลงแล้วก็รู้ meditation, เอา any object of meditation, and know กา so ร when ที่ the หลง mind ก็หลง wander สองแบบ off อันหนึ่ง away from the หลง object of ลืมอารมณ์ meditation. กรรมฐาน อันหนึ่ง That's a หล two งไป way that the เพ่งอา mind รมณ์กรรม can ฐาน wander off. อย่างรู้หายใจเข้า One พุ is ทหายใจ wander ออกโธ away เนี่ยทำกรรมฐาน that ตัว that เนี้ the ย mind when wander แล้ว off จิต to มันหลง think. ไปคิดเรื่องอื่น Another way that the mind มันลื wander ม is ร่างกายที่หาย wander ใจลื to มพุท be โธ attached อย่าง to นี้ the เรียกว่า object เรา of หลง meditation. ลืมอารมณ์กรรมฐาน นี่ One หลง is ที่ร้ายแรง when ที่ you สุดเลย forget หลงลื the มกรรม object of ฐาน meditation is when your mind หล wander ง off อีก to ชนิด think หนึ่ง and you
forget the object of meditation. Another way that the mind is lost is that the mind is lost and wander into attached to sink to the object of meditation. That is over focusing. When you are over focusing, you will feel the weight in your heart.
So there are two ways the mind can be lost. Lost by wandering away and you forget the object of meditation completely, or the mind is lost and is sink down to attached with the object of meditation. So there are two ways that the mind can be lost. So as you practice, no, so if the mind is lost and forget the object of meditation, or the mind is over focusing on the object of meditation. When one is over focusing, you may have the pain, the ache of the at the eyes, at your neck, at your back. So pay attention to your mind as you practice. So as the mind is lost, and you know so, if you keep knowing so of that, the mind can recognize every time the mind is lost. As soon as the mind is lost, and you know so, the correct sati would arise. And when you have the correct sati, because the mind recognize when the mind is lost. When the mind remembers of the state when the mind is lost, then the correct sati would arise. The correct mindfulness would arise. It cannot be made. The correct sati cannot be made to arise. It arises automatically as soon as the mind recognizes that the mind has been lost. But for the mind to recognize that mind is lost, so you have to practice often by practice the four foundation of mindfulness. No so of the body, no so of the mind, or no so of the, for example, no so of the body moving, no so of this body sitting, standing up, or no so of the fabrication of the mind, no so when the mind is happy, no so when the mind is unhappy. To keep practicing like this, knowing so of the mind, no so of the body. You can start from the body or the mind. Any four foundations is fine. But except the last foundation is the Dhamma, because we haven't, because it's too refined for lay people to know of the Dhamma. So we can use the foundation which of the body, of the mind. For example, no, so if this body, when this body is breathing in and out, when the mind wander away, the mind forget the breathing. And it will, after you practice often, the mind will recognize when the mind wander off and forgot the breath. As soon as the mind recognizes that the mind has been lost, then correct sati would arise. And then when correct sati is arise, then correct samadhi would arise. The mind that is lost would dissipate. The mind that is a stable observer would arise. See that the mind that is the correct sati would give rise to correct samadhi. The mind that is correct, the mind that is a stable observer would arise after you see that the mind has that is lost. When the mind recognizes that the mind is lost, when the mind recognizes that the mind is over-focused, then the mind that is lost, the mind that is over-focused would dissipate, and the mind that is a stable observer would arise. When one is over-focused, we should also know that the mind is fabricating over-focusing because we are fabricating wholesomeness. When we see this, the mind that is fabricating wholesomeness would dissipate. The mind that is a stable observer would also arise.
Why we over focused on the object of meditation? Because we want to see, we want to achieve good result, we want to practice, we want to be liberated. This is why we over focused. It is the result from this craving, this defilement that we want to practice, we want to achieve, we want to be liberated. So if you can see that, if you can let go of the cause of this over-focusing, which is the craving, if you can know so of the craving would dissipate. This morning, someone submitted homework with Luangpu and he or she was over-focusing on the object of meditation and feel the weight in their heart, but cannot see could not see the craving. But if you keep practicing, sati will be more refined and it can see the craving. And one can see that every time when you think of that, oh, now I want to practice, then the craving of wanting to practice will arise. And when you see that, the craving, this defilement will dissipate when you see that. To have wanting is the mind having an action, wanting to do something. If you can wash away this defilement, then the act of over-focusing will dissipate too. And then that's the heart will have no more weight. When the mind is lost and forget the object of meditation, that is easy because the mind is often lost all the time. But when you over-focus, there's more thing that you can observe, which is the craving, wanting to practice. This act is driven by the wanting. When you see the wanting, we can let go of the wanting. That is letting go of the cause of suffering. So let's practice and let's observe that. Let's notice that the cause of over-focusing. So when you practice and you feel stressed, you feel the weight, let's notice the wanting, the craving to practice. When you will have this wanting, and if you can let go of the wanting, then the mind will be it will be free from the craving and the correct samadhi would arise. The mind keeps wanting something. The mind wants to hear, wants to feel, wants to feel. There are vocabularies that call this type of actions of the mind, that it would like to see, to hear, to smell, to taste, to feel. The mind is hunger for emotion. When it attains this emotion of the emotion that give it pleasure, it want to attain this emotion. The mind is always hungry for emotion. This is called that the mind wanting to feel. And then when the mind experiences the feeling that gives it pleasure, it wants to keep attaining it. That is another craving. So there are
three พอเราภาวนานะเราจะค่อย three types of the มัน mind เก่ง that นะมัน have wanting ยิบยับ that ไปหมดเลยเยอะ it แยะไป wanting นะ to feel เคยได้ something ยิน that ไหม is กิเลสขัน pleasurable ธ์ห้าตัณ and หา it, ร้อ when ย it แปด receives something that gives เอ it อ pleasurable มี it เย want อะ to แยะไป keep หมด it แต่ or เมื่ the อเราเห็นตัณ mind หาสาม is อย่าง like ก็ดีแล้ว something that คือ give อยา it กได้อยากรักษาอยากให้ทำลาย suffering ให้หมดไป and when แค่ it นี้ก็ดี arises แล้ว it wants พอ the ภาว suffering นา to ชำ go นาญเรา away เห็น18 ตัวนะทางตา but as อยา one กเห็นรู practice ป more and more นะ it can เห็ see นรูปนี้ถูกใจ the อยากให้ mind รูปนี้ค the งอยู่ action of the mind in เห็น more รูปนี้ไม่อยากไม่ถูก in ใจ in อยา a กให้รูป more หมดไป refined นะ way ได้ยินเสียงอันนี้นะ the พอ mind ใจ can even see เราก็ different จำไว้นะ types อยากให้เสีย of งอันนั้นมา action เนี่ยมีตัณหาอยากให้มาอยากได้ พอได้ยินเสียงที่ไพเราะอย่างเสียง for ไพเราะนะ example เราอยากได้ยิน when เสี you ยง want to hear something ตอน that จีบ that กัน gives ใหม่ you ๆ นะ happiness อยากได้ for ยินเสียง example you want to hear ใครมีแฟนบ้าง your ใคร your เคย loved มีไหม one เออ anyone เห็นไหม have ตอนที่เป็นแฟน partner ใหม่ๆอยากได้ยินเสียงใช่ไหม when you just start going เนี่ย out with อยากได้ยิน with เสียง another with your ต่อ partner มา you want to hear นะ their อยากให้ voice อยู่ all เสี the ยงนี้อยู่กับ time เราตลอดหรือ but อยากให้ after a ร่างกาย while นี้อยู่กับเราตลอ you ด don't want to อยู่ hear นา that น their ๆแล้ว voices เสียง anymore นี้ you น่า don't เบื่ want อ to hear that sound anymore เมื่อ because ก่อน you are พี่ sick จ๋า of it ตอนนี้ให้แก่ before you like เออ oh เนี่ยไม่อยากได้ baby ยินแล้วเสียง baby เนี้ย now you want to hear นะ you เมื่อ want ไหร่ to มัน hear จะหมดไป their สิ้นไป voice นี่เรียก but รู now ป you're นี้ like ตัณหา I don't want to งั้น hear ตัณ my หาเนี่ย partner's voice มี anymore ทุ they กช่อง complain ทาง too much นะแต่ละช่องทางมี3แบบ so you รวมแล้วก็เป็น6 38นะ in นี่เราภา each วนาไม่ต้องเห็นทั้งหมดหรอกนะ context the ค่อย eye ๆรู้สึก ears เท่าที่รู้ nose ได้ tongue the ฝึก body เรื่ and the อยๆไป mind there are three ways that the mind want to feel or not to การที่เรา feel มีสติ so รู้ทุกข์คือมีสติรู้ขันธ์ห้า so ของ a เรา total of 18 เริ่มต้นอยาก ways จะรู้กายก็ but ได้ we don't รู้เว need ท to นาก็ know ได้ all รู้สัง that ขารก็ the ได้ definition of all that รู้ in ความปรุงดี detail ปรุงชั่วก็ but ได้ to รู้จิตก็ practice ได้ is to know so of แล้ the วแต่ body ถ and นั the ด mind อันไหนเอาอันนั้น you can know so of the body เพ or ราะ the ว่ากาย mind ก็สอน whatever ไตร is ลักษณ์ your เว preference ทนา the ก็สอน the ไตรลักษณ์ body ใช่ไหม is สังขาร good ก็ too สอนไตรลักษ the ณ์จิตก็ mind สอนไตรลักษณ์ all the สอน five สิ่งเดียวกันแห aggregates ละ teach us the ถ้าเรา three เห็นไตรลักษณ์ของ characteristics กายเห็นไตรลักษณ์ which are ข the องเวทนาของสัง impermanent ขารของจิต non-self สุดท้าย and ไม่เห็น suffering so ขัน you ธ์ can ห้า observe anything ล้วนแต่ of ตก the อยู่ five ใต้การดับ aggregates that because ไม่ they เที่ยง all fall under the เป็น three สภาวะที่ถูก characteristics บีบคั้นให้แตกสลายอยู่ตลอด impermanent เวลา suffering they are always เนี่ยตัว oppressed ทุก to ขังและ change ทุกขตา to กับความทุก to ข์นี่คนละอั dissipate นกันนะไม่เหมือนกัน and they are ทุกข suffering ตาคือสภาวะที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอนิจจัง and they are non-self สภาวะที่เคยมีแล้วไม่มี ทุกขังเนี่ยสภาวะที่กำลังมีอยู่เนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายอย่างร่างกายของเราเนี่ยถูก for บีบคั้นให้ example แตก our สลายไป body เรื่อยๆนะ our body is แล้ว always เราก็ suffering ร่าง because กาย it's ก็ยังหนุ่ always มสาวนะ suppressed เสริม to สร้างสิ่งท change ดแทนร่างกายแข็งแรง to อยู่ to die พอ like แก่แล้ว for เนี่ย example as การ when ส we ร้าง are เซลล์ใหม่ๆ teenager อะไร our เนี่ย body is ทำ strong ได้ไม่ดี but as we get เสื่อ older มมัน the ก็ body เยอะ has been oppressed to สุดท้ายมันก็ change แตกสลาย and then ตรงที่ finally it will ถู be กบีบคั้นให้แตกสลายเนี่ยเรียกทุกขตา it will press to ความ break สุข apart to ก็ต die กอยู่ในทุกขตาอย่างเรามีความสุข even เนี่ยความสุข happiness เราก็ happiness กำลัง also ถู fall กบีบ under the คั้นให้ three แตกสลายเหมือนกัน characteristics it is ไม่มี suffering ค it วาม is สุขอม always ตะ pressed to นะ change ยกเว้นพระนิพ to พาน to dissipate ความสุขนอกนั้นไม่อม everything ตะ fall under the three เกิดแล้วแต characteristics กสลายถูกบีบคั้นตลอด but nibbana ไม่เที่ยงหมาย only ถึงว่าของ nibbana เคยมีแล้วไม่มี does not fall นะ under เป็น the ทุ three กข์ตัวเนี้ยหมาย characteristics ถึงว่าของที่กำลังมีเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้มันไม่มีให้มันแตกสลายไป everything อ is นัตต everything ตา is suffering because การที่มันจะมีอยู่หรือมัน it arises จะแตกส and ลาย then เนี่ย it is เมื่ออยู่ใน oppressed อำนาจบังคับ pressed to change มัน to มี break เพราะมัน apart มีเหตุ to dissipate มันไม่มีแล้วมัน thing แตกสลาย arise เพราะเห because ตุแล้วมัน there's a ดับ cause นะสิ่งใด for เกิด it แต่ to เหตุ arise พระ but ตถา everything คต that เจ้าแสดง arise เหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไป it แห่ง falls ธรรมนั้น this is พระ what the สม Lord ณะ Buddha มหาสมณะ had been เจ้า teaching มีปก us ติสอนอย่างนี้นะ that เนี่ย is เห็นไหม a ธรรมะ normal ละเอียดนะลึก that ซึ้ง that นะ is the มันไม่ truth ตื้นอย่างที่เราคิดหรอกอย่างเราบอกอนิจจัง so the ไม่เที่ย Dhamma ง is ทุกขัง very มันเป็น deep ทุกข์ is ไม่ not ใช่ทุกขังไม่ใช่ easy ทุ for กข์ us เพ to ราะเวทนา understand like นะ we thought ทุกขังตัวนี้ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย
So the suffering means things is oppressed to change, to break apart. For example, as we is when a being, a living thing is breathing in,
So if you keep breathing in, if you don't exhale, ตรงนี้ตายไปแล้วเกิด we ร่าง would กายที่ die. หายใจออก So the body is หายใจ pressure ออกไป to exhale after แล้ว we มันก็ทุกข์หายใจ inhale. ออกเรื่อยๆมันก็ทุกข์นะ So if you เห็ keep นไหมร่างกายที่ exhaling, หายใจออกกำลังถูก then บีบคั้น the body is ก็เลยต้อง pressure เปลี่ยนมาหายใจเข้า to with the นั่ง suffering นานๆ for ก็ us ถูกบีบ to คั้น inhale after มัน we ปวดมันเมื่อย exhale. ใช่ไหม If we ก็ sit ต้ for อง a เปลี่ยน long อิริยา time, บถนอน the นาน body ๆก็ต้อง aches. พลิกไปพลิ So ก we มา have to อะไร change our เนี่ย posture. เรียกว่ามัน Even ถูก when บีบ we คั้น lay อยู่ตลอดเว down, ลา we also have to change our นี่ posture. เราภาวนา Otherwise, the นะ body ดูให้ suffers. เห็นความจริงเลย So if you practice, ขัน you ธ์ห้าเรา again and นะ again, you ล้วน will แต่ see ไม่เที่ยง that เป็นทุกข์เป็นอนัตตา the five aggregates fall ค่อยๆ under ดู the ไป three ไม่ต้องดู characteristics ทีละ that ห้า they ขันธ์ are เริ่ม impermanent, ต้นถนัดขันธ์อันไหน suffering, เอาอันนั้นก่อ and น non-self. But you หลวง don't พ่อ have to ถ see นัด all จิต the five aggregates. ตอนไปเรียน You กับหลว can งปู่ดู see ล any นะหลวงปู่ aggregates ให้ of ดู your จิตนะ preference. หลวงพ่อเลยใช้จิต When เป็น Luang เวลา Po ทำเจริญจิตตาม Pavana, วิปัสส when นา Luang Po practice, เห็นจิตมีรา Luang คะ Po เกิ Dun ดแล้วก็ told ดั Luang บ Po จิตมีโท to สะเกิดแล้วดับ to จิต observe มี the โมหะ mind, เกิดแล้วดับจิตฟุ้งซ่านเกิด to แล้วดับ see จิตหดหู่ the เกิดแล้วดับ fabrication of the ดู mind. เรื่อยๆนะ The สุดท้ายมัน different รู้ว่าจิต different ทุกช mind นิดเกิด rise แล้ว and ดับ fall จิต all ทุ the กชนิด time. เกิด Like แล้ว the ดับ mind คือ that ไม่ is เที่ยง happy, it arise จิ and ตทุกช fall. นิดนะเกิดขึ้นมาแล้วล้วน All แต่ถูก types บี of บคั้น mind ให้แตก arise ส and ลาย fall. เรียกว่าทุกข They ตา are จิต pressure นั้ to น change, to มัน break จะเกิด apart. เป็นจิตที่ดีหรือไม่ดี จิตที่สุขหรือ It จิ doesn't ตที่ matter ทุกข์ if อะไร the mind เรา is เลือกไม่ได้ wholesome เรา or สั่งไม่ได้ unwholesome, ไม่ happy อยู่ or เหนือบังคับบัญ unhappy. ชา They นี่ are เรียก not ว่าอนัต they ตา always are pressed to เรียก change ว่าอนัตตา to เนี่ย dissipate หล and วง they พ่อ always หัดภาวนาถ้าเด็กไว้นะ they are เรา non-self, ไม่ต้องมาเอาอย่างหลวง not พ่อ under our หลวง control. พ่อดูจิตได้หลวงพ่อจิตหลวงพ่อมีกำลังมากอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะ Luang อ่า Po น was จิตอ่าน able ใจตัว to เองได้ตั้ observe ง the แต่เด็ก mind นะ because แต่ Luang ว่ามัน Po ไม่รู้จักวิธี ไม่ had รู้ a ว่า lot มั of น mental สำคัญยังไง strength. Luang Po เนี่ยตอน didn't เด็กๆ know 10 ขวบ that นะไฟไหม้ใกล้ observing บ้าน the นะ mind was ตกใจ that important. ตกใจแล้วก็วิ่งเลยนะจะไปบอกพ่อว่าไฟไหม้ใกล้ๆบ้านนะ When Luang Po ก้า was วที่ 10 หนึ่ง years ตกใจ old, ก้าวที่สองตกใจตอนที่วิ่ง there วิ่ง was ไป a นั่นนะเห็น fire ร่างกายวิ่งอ in ยู่ the building แล้วพ next อก้าวที่ close สาม by นะ to มันเห็น him. จิตที่กำลังตกใจ Luang ไม่ได้ Po เจตนาเห็นนะ startled and wanted จิ to ตมันวก run เข้ามา to เห็นจิต tell ที่ตก his ใจนะจิต father. ที่ตกใจขาด As สะ soon บั้น as ไป Luang Po เกิด took จิต a ผู้ step, รู้ผู้ตื่น first ผู้ step, เบิกบาน second ส step, ว่างไสว and ขึ้น then มาไม่ the ตก mind ใจ was awakened เป็น after ผู้รู้ the ผู้ few ตื่นผู้เบิก steps. บานเนี่ยหลวงพ่อ The ฝึก mind was จนได้จิตผู้ awakened รู้มาตั้งแต่10 ขวบแล้ว and it was แล้ว a พอเจอหลวง stable, ปู่ดูลนะท่าน the ต่อ mind was ย a อด stable observer. เวลาไปเรียนกับหลวงปู่ So ดูล Luang เรา Po ไม่ต้อง was ไปนั่ able ง to ถามนะ attain the อย่า mind ไป that ถา is ม a นะ stable จิตผมเป็นยัง observer ไง since อะไร he เงี้ย was very ท่านไม่ young. พูดด้วยเราเสียเวลา So ถ้า Luang จิต Po ตัวเองเป็น Dun ไงไม่รู้แล้วมันถามใครก็ล่ะ continued the lesson ท่านไม่ by พูดเลย telling เข้า Luang ไปหา Po ท่า to นนะ observe the ให้ไปกราบ mind. ท่านหลวงปู่ครับผมอยากปฏิบัติเนี่ยไปบ If อก you ท่าน don't แค่นี้นะ practice, Luang Po Dun would not teach you แต่ท่านได้ยินว่า anything อยากปฏิบัติท่าน because ก็ Luang นั่ง Po หลั had บ been ตาเลย practicing. When Luang Po หลวงพ่อเลย met โอ้ Luang Po หลวง Dun, when ปู่ Luang แก่ Po was มา a ก lay แล้ว person, Luang พอ Po ฉันข้าวเสร็จ said ก็ to นั่ Luang ง Po เก้า Dun, อี้นะแล้วก็เลี้ยว Master, มา I want to แล้วหลับ practice. ไปแล้วโน่นโง่ข Luang นาด Po นั้น Dun แล้ว contemplate ก็นั่ง on มอง Luang ท่าน Po's เมื่อไหร่ท่านจะ practice. ลืมตา He was เมื่อไหร่จะได้ sitting ฟังธรรมะ on อะไร his เงี้ย rocking chair ที่ for จ a ริงแล้ว long ท่าน time นั่ง and ไม่ closed นั่ง his ทรงเดชหรอก eyes. นะท่านนั่งสอบประวัติ Luang Po was สอบประ reviewing วัติ Luang เราว่า Po's เราเคยภาว practice, นามายังไง the history of จะต่อยอด his ให้ยังไง practice, อะไรเงี้ย and พ how อท่าน to ลืมตามา give นะใช้เวลาสัก45 the นาที proper ไม่ถึง advice ชั่ว to โมง Luang Po so เกิน Luang ครึ่งชั่ว Po โมง can ก็ progress in โดย his ประมาณสัก practice. 40 กว่านาที After about ท่านลื 40 มตา minutes, มันท่านก็บอ Luang ก Po Dun opened his eye and การปฏิบัติ said, นั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ to practice is อ่า not นหนังสือมา difficult. มากแล้ว It ต่อ is ไปนี้อ่านจิต difficult ตัวเอง only สอน to ให้อ่าน those จิต who เลย do not practice. อ่านจิตได้ You จิต have เราเป็น read ยังไง many ก็รู้ว่า books. เป็นอย่างนั้น Now เราอ่าน it's หนังสือเราไม่ time ใช่นัก to ปฏิบั read ติ your เราไม่ใช่ mind. คนแต่งหนังสือ How to read หนั the งสือมันเป็ mind. นยังไงก็อ่านมันไปอย่า It's งนั้น like reading the book. เนี่ยท่านสอนเรา When ไป you อย่า read งนี้ the book, you're not trying บาง to ส่วนใหญ่
correct the book or direct what's happening in the book. You only read the book without getting involved and trying to change the story of the book. ให้พุทโธก่อนอะไรเงี้ยแต่ละคนท่านสอนไม่เหมือนกัน So หลวงปู่ดุล นี่พวกเราได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตนะไม่จำเป็นต้องมาเรียนแบบนะ each student different lesson. Some students do not have samadhi, so Luangpu Dun would teach them how to practice samadhi ให้เราดู first. สิ่งที่เรารู้ร่างกายเรารู้จักไหมร่างกาย So you don't have ต to อนนี้ร่างกายนั่ง do รู้สึก everything that ไหม Luangpa did. ใครไม่รู้ Only ว่า know กำลัง so นั่ what งอยู่ you มี can ไหม know. ให้ปรึกษาจิตแพ For ทย์เลย example, นะ right now, ถ้าตอน you นี้ can ไม่ know รู้ so ว่า of นั่ the งอยู่ body.
like right now you're listening to the Dhamma การ talk. รู้ว่านั่ง Can อยู่ you ยาก feel ไหม that the body is ไม่ยาก sitting? It is แต่ not ไม่ยอม difficult รู้ to know of that, right? ตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้ารู้ยาก Right ไหม now ไม่เห็นจะ that ยาก you ต are รงไหนเลย ตอน breathing, นี้หายใจออกหรือหาย is ใจ it เข้า difficult to know ไม่ that? เห็นยากเลย If you แต่ are ไม่อยาก breathing รู้ ไม่ in ยอมรู้ or อ you're ยากไปรู้ breathing อย่างอื่น out, ใช่ไหม it's not ฉะนั้นถึง difficult, บอก right? การปฏิบัตินั้น But ไม่ยาก usually ยา we ก do เฉพาะ not ผู้ know ไม่ป that ฏิบั because ติ we do not คือ want มัน to ไม่ know ยอมรู้ that. กายรู้ใจตัวเอง มัน Because ชอบ we ไปรู้อย่างอื่ refuse น ยาก to ตรง know นี้แหละ so of the body and the mind. ถ้าเรามี We ความ would ใส่ใจนะ want to ใส่ know ใจคอยรู้ something กายคอย else รู้ใจบ้าง more. We would pay นั่นแหละ รู้ attention กายก่อน to รู้ out กายไป to ไม่ต้องคิดมากว่าจะรู้ถึงเมื่อไหร่ รู้สึกไป outward of our ร่างกา body ย and เคลื่อน mind ไหว รู้สึ more. ก ร่างกายคู่ ร่างกายเหยียด รู้สึก รู้สึกไปนะ So ทำ actually, ไป it's เรื่ not อย ๆ difficult แล้ to ว know จิตมันจะ so ตั้ง of มั่น our ขึ้นมาเอ body ง and our mind, to เพ know ราะ so ว่า that this พอ body ร่าง is กายเราขยับ sitting, เนี่ย พอเรา to รู้ know ส so ภา that วะ this ร่าง body กา is ยมันเคลื่อนไหว bending, พอเรารู้ to ปุ๊บ know จิ so ตมั that นจะ this ตั้งมั่ body น is เองนะ moving, เรียกมีสัม to มา know สติ so เกิ of ด the ขึ้นมารู้ mind. ความเคลื่อนไหว As ขอ soon ง as ร่าง you กา know ย so of the พอ body, สัมมาสติเกิด สัม like มา for สมาธิ example, the เริ่ม body เกิด moving, คือจิต sati จะ would ตั้งมั่น arise ขยับไป automatically. รู้สึกไป ขยับไป รู้สึกไป ใน As ที่ you สุด จิตก็ move, จะตั้ you ง know มั่น so. นะ ห And รื the อ more you ดู knowing จิตไป so, นะ then finally you can จิต attain สุข the จิตทุก mind ข์ that จิต is ดี a จิต stable ชั่ว เนี่ย ดู observer. ไปเรื่อย Or if you ๆ like ต่อไป to observe จิต the mind, เราเห็นจิต keep โกรธ knowing ปุ๊บ so จิ of ต the โกรธ ปั๊บ mind จิตจะตั้ง that มั่น is happy, แต่ส่วนใหญ่ unhappy, the mind ท่าน that จะ is สอน with ให้ดูจิตหลง เพ defilements. ราะมันหลง For บ่อย example, anger, นะ keep จิต know โกร so ธ ก็ on กระทบ that. อารมณ์ไม่ดี Know เราอย่า so โกร when ธ the mind จิตโลภ wander ก็กระทบ off. อารมณ์ที่ดี Know ไม่ให้ so เกิ when ด the จิต mind มี is ราคะ greedy. นะ Know ถ้า so จิต when นิ่ the ง mind ยืน is พื้น with เลย คือจิตหลง anger. งั้นท่านถึงสอนส่วนให But ญ่เน้น before ให้ the รู้จิต anger หลง or greed ไป arise, ทำกร usually รม the ฐาน mind ข would ยับ wander อย่างเดียว off พวกเรา first. So if we แล้ว can คอ see ย the รู้ mind จิต that ที่ wander หลงไป off, that would นะ be very good. จิตที่หลง That ไป is คิดเรื่ more องอื่นรู้ refined. ทัน จิตที่หลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐา So น if รู้ we ทัน can หัด see รู้ that บ่อย the mind that is ๆ แล้วตรง lost, ที่รู้ the ถูก mind ได้ that is over focused, จิตจะตั้ง that มั่น would ขึ้นมา be สัมมาสมาธิ จะ another เกิด way ร่วมกับสัม to มาสติ practice. งั้นสัมมาสติ As ก็ soon ทำให้ as มาก the เจริญ mind ให้มาก ก็ recognize ทำ that ให้ the สัม mind มา is สมาธิ lost บ or ริ the บูรณ์ mind over พ focused, อสัมมาสมาธิ then เราบริบูรณ์ correct sati would ขันธ์มัน arise แยก and ให้ดู correct samadhi would ในความ arise. เป็นจริง The mind ขันธ์ทั้ง that 5 is a มันแย stable กกันอยู่ observer แล้ would ว arise and it can see แต่ that ความ the ที่เรา five หมายรู้ผิด aggregates are เราคิดผิ separated. ด เรา And you เกิด can ความ see เชื่ the อ truth ผิด ๆ that ว่า that's ไอ้ no ตัว us, เนี้ยทั้งก้อน that's เนี่ย คือ only ตัวเราของเรา aggregates. นะ แต่พอจิตเราตั้งมั่นนะ เราจะเห็นขันธ์มัน When แต that กส่วนเป็น mind, that ส่วนๆ ไม่ใช่เรื่อ when ง you ยาก can attain the mind that ไม่ is ใช่ a เห็นว่าร่างกาย stable กับจิตมันคน observer, ละอันกันนะ you can เห็น see ไม่ that ยาก the เลย body and the นะถ้า mind จิต are เรา two ตั้งมั่นจริ separate ง things. แล้วมันจะ If เห็น the ว่า mind is สุ truly, ขทุกข์กับ truly ร่างกาย is a มันคน stable ละอันกัน observer, ไม่ยาก then you can เห็ also น see สุขทุก that ข์เฉยๆ ในจิต the ใจ mental ก็เห็นอยู่ formation มั that นไม่ใช่ร่าง arise, กา the ย happiness, มันไม่ใช่สุ unhappiness, ขทุกข์ทางร่างกาย wholesomeness, มันไม่ใช่ unwholesomeness ตัว is จิต not us. งั้น It's ค่ not อยๆ ดู the เรื่อยๆ นะ mind. จริง ๆ แล้วขันธ์มั So นแยกอยู่ keep แล้วล่ะ practicing เราไป like หมาย that, รู้ผิดเอง and you เรา can ไป see พูดไป that เข้ามาเอ the ง aggregates ถ้า is จิตเรา always ตั้งมั่นนะ separated. เราก็จะเห็น With ว่า the ขันธ์ stable แต่ละขันธ์ observer, มันแย you กกัน can อยู่ see แล้ว that แต่ that ละ that ขันธ์ก็ the ทำหน้า the ที่ของมันเอ aggregates ง is แต่ละขัน they ธ์ล้วน are ๆแต่ต already กอยู่ใต้ไตร separated, ลักษณ์เนี่ยเห็น and ซ้ they ำๆๆไป are นะ กายคือ under หนึ่ง the three กำลังพอแล้ว characteristics. ศีล สมาธิ ปัญญาพอ That แล้ is ว the truth อ of ริ the ยมรร body ค and จะ the เกิดขึ้น mind. เอง When you can เบื้อง see ต้นก็ that ได้โส if ดาป there's ฏิ no มรรค us, ล้างความเห็นผิด that ได้ is the moment that ล้างความ one เห็น can ผิด be ว่าขันธ์ 5 เป็น liberated เรา อะไรเงี้ย and one can ล้างความ become a เห็นผิดใน Sodabana พระรัต or น the ตรัย stream สงสัย enterer. ในพระรัตนตรัย ล้างความเห็นผิดว่าการปฏิบัติแบบไหนดี อย่างไหนถูก And when one ไม่มี can อย่างไหน obtain ดี อย่างไหน that, ถูกหรอก ทำส one ติปัฏ will ฐานนั่น become แห a ละ มีทางเดียว Sangha and will have no more เนี่ย doubts ล้าง if ความ the เห็น three ผิดได้ gems, the เรา Buddha, ก็ภาวนาอย่างเดิม Dhamma, นะ and Sangha are real พ or ออ not. ริยมรรคเกิดครั้ง
รั้งที่สองสติเราจะเร็ว The second ส time มา one ธิ is ของเราจะค่อน liberated. ข้างสมบูรณ์นะ The จิตมันจะตั้ง samadhi มั่นยืน is พื้นอยู่เลยไม่ค่ more อยไหลไป full, ไหน and the mind แล้วพอ is มันไหลปุ๊บ more สติเห็นปั๊บเนี่ย more mind เอ้ย is สมาธิ the ของเราจะ the ดีขึ้ the นมาก mind เล that ย is นะ จิต stable ยังไหลอยู่ observer ไหล arise ได้ more often. นั่นเรียกว่าสมาธิยังไม่บริบูรณ์แต่เป็นสมาธิ Although ปาน the กลาง samadhi ไม่ไหล is ยาวไม่หลง is ยาว medium. จิต The ยังตั้ง mind is มั่น not อยู่ lost too long. สติ The จะเร็ว mind มาก is เลยนะกิเลส more เกิ of ด a แวบ stable มองเห็นละ observer. มันเป็น Sati ภูมิจิต works ภูมิ very ธรรมของพระ fast. สกทาคามี That is กิเลสมันเลยเบาบาง the เพราะส state ติเพราะสมา of ธิเพราะปัญ the ญามัน once ทำงานเก่ง returner or ภาวนาไป Sakatakami. นะจิตรวมครั้งที่สามได้ And เป็นพระ as อนาคามี one liberated ต from อน the เนี้ย third time, สมา one ธิบริบูร becomes ณ์ the non-returner จิต or ไม่หลงไปกับทุ Anakami. กอารมณ์ทางโลกแล้วนะ The mind พระอนา is คา not มีไม่ต้องรัก attached ษานะคือ to จิตไม่ไหลไป the ทางตาหูจมู mental กลิ้นกาย formation, ออกไป to รับ the รู้นะแต่ defilement จิตไม่ถ anymore. ลำลงไป
The mind is not attached to that. Although the mental formation still arise, but the mind is not attached to that. จิตจะไม่ถลำลงไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรส The mind is not attached, cling to the body or to the mental formation. ความสงบวิเวกทางใจ But the mind still cling to the peace, to samadhi. Samadhi is full. Because the samadhi is full, then the mind is no longer hunger for the feeling. That is the state of the non-returner. And when one liberated from the fourth time, one can see that one can see the three characteristics of the mind, truly see that, and one can let go of the mind. มันคือวิญญาณขันธ์พอปล่อยวางวิญญาณขันธ์ไปแล้ว One can let go of the consciousness aggregate, and when one can do that, one can attain the knowing element. The mind no longer cling to the aggregate, to the mind. At that state, the mind is free from fabrication. There's nothing left. The mind is at its purest. So if you keep practicing, if you can become a Sodabana or the stream enterer, you will truly believe in the Buddha, Dhamma, and Sangha. In the Buddha's time, there was a beggar. Luangpu do not remember the detail clearly, but this beggar, this poor man, became a Sodabana or the stream enterer. His faith was firm in the Buddha, Dhamma, and Sangha. บอกว่าถ้าไปดูถูกพระพุทธเจ้านะโอ้จะให้ทรัพย์สมบัติ One want to test this Sodabana because he was poor. If he really have the firm belief in the Buddha, Dhamma, or Sangha or not. One said to him, this Sodabana, that I will give you all the money, all the wealth, as much money that as big as the mountain, if you can renounce the Buddha, Dhamma, and Sangha. This Sodabana, although he was poor, he said no. His belief was firm. ไปดูนะเข้าไปในวัดนะโอ้มันอึดอัดไปหมดเลยนะ It is temple. Luangpu visited before. When Luangpu visited, there was a lot of sadness in there. Luangpu, Prajan A, and the Mother Aranut, they all sat and meditate and offering their merit to the Buddha, Dhamma, and Sangha. The angels that are there, they were sad because the monks there make the major offense, so the atmosphere there was saddened. So that temple had a lot of controversy, but the Buddha statue there is true, and the angels there is good. So Luangpu visited that temple to offer his merit, and he visited that temple. Luangpu feel bad for Buddhism as he visited that temple, because a lot of people lose faith.
because the monks อ่ะ there วันนี้เทศให้ฟัง had เท่านี้ made นะ major offense. ใคร So จิต people ส่ง lose ออก their นอกให้รู้ trust. ตัวไว้ That is all the Dhamma เบอ talk ร์ห for นึ่ง today. Homework reviewing time number 1. เบอร์หนึ่งปฏิบัติในรูปแบบ1 ถึง I 3 practice ชั่วโมง formally for เน้น 1 เดิน to จง 3 กรม hours มากก every ว่านั้น day. เพราะการนั่ง I เคลิ้ม mainly แรง do the walking รู้สึกจิตมี meditation แรงขึ้น more than เห็นเบื้อง sitting หลัง because ของ I กิเลส usually มาก don't ขึ้น stop if I เห็ sit. นความดิ้นรนของ I จิ see ต the defilement จะอด more ทนและ clearly. ตั้งอกตั้งใจ I ปฏิบัติ will ต่อไป persevere ข้าง and set my mind to ทำ practice. อีก Please tell me what to ทำ do ไป next. Luangpu replied, ทำจนมัน keep พอแล้วนะ practicing. มันพอเมื่อไหร่มันรู้เอ Practice งนะ until it's enough. When it's มันล้าง enough, you กิ will เลสได้ know มันก็พอนะ yourself. If it ตอน can เนี้ย wash เราประ away คอง the จิตอยู่นิดหนึ่ง defilement, รู้ไหม that means it is จิ enough. ตนิ่ง Right ๆ now, รู้สึกไหม you are ให้ keeping รู้ your ทัน mind นะตอน still. เนี้ยที่ผิดอยู่ Know so of that. ให้รู้มันไม่ใช่ให้บังคับมันนะ To know ให้ไป is เดิน not จ to งกรม try เรา to ทำเรื่อย force ๆ เดี๋ยว it, มันก็ try เข้า to ใจ change it. Just ถ้า knowing ไม่ it. ปฏิบัติแล้วไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก If you นะ don't practice, you will ไม่ never ทำ understand what Luangpu is เบอร์ 2 trying to teach you. Number 2. เบอร์ 2 ติดอยู่นิดเดียว Number 2, you only เบอร์ 2 stuck เป็นค in นโท a สะจ minor ริต thing. ภาว Number นา 2, ใช้ have พุทโธและดู a จิ lot ต of anger ในชีวิต when ประ number 2จำวันถือ practice. ศีล 5 แบ่งเวลา Number อยู่ในรูป 2, แบบ notice the 3 ครั้ง mind. เช้ากลางวันก่อนนอน The เน้น formal เดินจง practice กรม number ครั้ง 2 ละ is 1 ชั่วโม doing ง is 3 ต่อ times ด้วย a นั่ง day, สมาธิ the morning, รวม afternoon, เวลา and 3-4 ชั่วโมง evening และเจริญ every ส day ติ for ใน about ชีวิต 3 to ประ 4 จำวัน hours every day. ผล And คือ throughout มี the ส day, ติ try to รู้ know เนื้ so อ of รู้ the ตั body ว and the และมี mind. สมาธิมากขึ้น ตั้งใจ Number จะปฏิ 2 บัติให้ has ต่อเนื่องและ better มั่นคง samadhi now. ขอการบ้านครับ Please tell me ทำ what ได้ to do ดีนะ next. เมื่อเช้า Number หลวงพ่อ 2, เดินมา practice ที่จอเนี่ย well. เห็นรูปขึ้นมาแล้ว รู Luangpu ปอัน saw นี้ you ภา as ว soon นา as ใช้ได้เลยนะ Luangpu see your จิต face ใจนะ that อ you ยู่ๆก็จะมี practice ความสุข well. ผุดขึ้นมาได้เอง The mind sometimes ตอนนั้นเรามี happiness สมาธิ arise on นะ its own because you have จุด correct ที่สังเกต samadhi. ต่อไปก็คือมันยัง The เหลือ next ตัว thing ห that นึ่ you ง should notice is นิ่ง that อยู่ มีจุด the ที่ mind นิ่ง is อยู่ข้างใน still. There is some ตัว stillness เนี้ยเรายังรักษา inside มันอยู่ that you try to keep แต่ it เบื้องต้น still. รักษามันก่อนไม่เป็นไรนะ At first, you can keep it ที่ทำอ still. ยู่ It's ถูกแล้ว okay ล่ะ at ทำ the ไปเรื่อย beginning. ๆ So, แล้วต่อไปพอ so จิต keep มันมีกำลัง practice มันจะย้อนเข้ามาเห็นนะ as soon as มันเหลือตัว the หนึ่งที่ mind คง have ที่ enough นิ่ง mental อยู่ strength. ลึกๆ You เลย will นะ see this เหลือ stillness. เล็กนิดเดียวนะ It's very small, but as you practice, you will see. ไม่ต้องพยายามสังเกตนะ You don't ป have to ฏิบัติอ try ย่าง to ที่ see ทำ it ไปนะ now. Just keep แล้วถ้าใจ practicing like เรานิ่ง what ๆ you ตื้ have อๆ done นิ่งๆ now. ให้รู้ทัน Just know so when the mind is เรายัง still, ควบคุมรักษาจิตอ you ยู่ still try ถ้ารู้ทันก็ปล่ to อยให้มันทำงานให้มีสติ to รู้เอา hold on to ดี the นะภาว mind. นาได้ดี As soon as มาก you ๆ เลย do that, no sir, เบอร์ you 3 practice very well. Number 3. แป๊บหนึ่งเบอร์ 2 เห็นไหมจิต Just ไหล one ไปแล้ว moment. Number 2, can you see that the mind เนี่ย has ปล่อย wandered ให้ไหล off? นะอย่ารักษา ขอ You ให้ don't เบอ have ร์ to 2 try to ไปรั keep ก it. ษาให้มัน Let นิ่ it ง be อยู่ natural อย่า like ไป that. รักษามัน You don't try to keep it ปล่อยให้มัน still. ทำงานแล้วเรามีส Let ติ it ตา be มรู้ natural. Let it be, and know so of เห็น it. ไหมมันสายไปสายมารู้ Right ว่ามัน now, the สาย mind is รู้ wavering. สบาย No so, ๆ no รู้ไป so. ตาม Just ธรรมดา comfortably knowing so ตร of ง the เนี้ยเริ่ม mind. รวบจิตเข้ามา Right now, you are เห็นไหมเรา holding เค on ย to ชิ the นที่ mind จะรวบ now มันแล้วก็เพ่ง because ให้ you นิ่ง you have the ๆ habit เนี่ย of ป holding ล่อย on ไป to the เรื่อย mind ๆ to นะ be อ่าน still. ไปเรื่อย Just ๆ มันจะ know เข้า so ใจ of มากขึ้ that. นเมื่อเรา And then you will ยังมีความ understand ปรุงแต่ง yourself อะไร more อ and ยู่ more เรา that จะ you รู้ still ทัน have any เบอร์ 3 fabrication left. You will see the fabrication. Number เบอร์ 3. 3 ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิ I set my ระห mind ว่าง to วันมีสติอยู่ที่ chant การเดิน and sit and รู้ meditate. สึก And throughout the การ day, เคลื่อน I ไหว try to know ค so อยดู when ข้อเสีย my body เล็ is กๆ moving. น้อยๆเป็นคน I ขี้ try to ฉา observe คิด my ร้ายเป็นอคติ flaws. มะ I ช still อบ have a โน้ lot ม of น้าว anger คนอื่ and น I ให้ am มาดูดี pessimist. แต่คติคิ I ด look มาก down on รู้ others. สึก I try to ขอหลวง look ปู่ good ชี้ in front แนะ of ครับ others. Please ดู tell ทำ me ได้ what to ดี do นะ next. You เก่ง practice รู้ตัว well. เองไป You know a lot. เหมือนเรา You กิ know น so ข้าว a lot นะ of yourself. When you กินไป eat, เรื่อยๆ เดี๋ยวมันอิ่มเอ as ง you อะ eat, ที่ทำอยู่ you น่ะมั know นดี that
when you eat one bite at a time, and then finally you will be full. So practice like that. You don't have to hurry. So only eat one bite at a time. You don't have to rush, otherwise you will choke as you eat.
So keep knowing, so keep ตรงนี้เราแต่ง practicing. จิตให้นิ่งนะ Right now, รู้สึก you're ไหม fabricating the mind to be still. Can you tell? Right now, you're fabricating แก it. ล้งแต่งให้มันนิ่งอย่าไปแต่งมันให้รู้ Don't สึ do กมันไป that. เรื่อย Let it be Let's natural, and keep knowing it. Number 4. เบอร์สี่เห็นกายและจิตไม่ใช่ Number ตัว 4, เรา see the body and the เรา mind เป็ are น not สภา us. วะเกิดดับ And เห็น I can อารมณ์ see และความ the คิด rise and ทำงาน fall. ของเขาเอง I can ไม่ see มีเรา that the mind wanted ล่า off สุด to เห็นอา think. การโกรธ There's no us. เป็นควัน There's ล no อยขึ้น me. มาซ้าย One ขวา time I และ see ดับไป the anger. เกิดว่างขึ้นขณะหนึ่ง It เห็น looked ตัว like รู้ เป็นควันสีขาว a smoke ผุด that ขึ้นมา arise and เห็นพลัน dissipate. ดับไป I can หายง่วง see the และไม่ทุก doubt, ครั้ง the drowsiness เข้าใจ as ว่ามันแสดงต่อว่า จิตมี like อ a นุสัย fog, กิเล a ส white fog พุ่ง that ทับถม arise. มากอยู่ เห็น I ถู can ก feel ทาง that เห็น that ถูกนะ is a layer แต่ตรง that ที่เห็นจิตไม่ใช่เรา hold เนี่ย my มัน mind เห็น as ได้เป็นครั้ง prisoner. คราว Please tell me what to do มันยังไม่ next. ได้เห็นแจ้งนะเพราะบางทีมันก็เป็นเราขึ้น You มา see อีก it correctly, ไปทำ but อีกไหมทำมา you ดี still ขึ้น you still feel that the ส่ mind วน is จะเห็น you. เป็นควันสีโน้นสีนี้นะ You can see เป็นนิ if มิ you ต can นะ see the smoke ไม่ต้องสน or ใจสีอะไรก็ได้ไม่สำคั a ญ fog ก็เห็นแค่ in สิ่งที่ different สังเกต color. แล้วก็ดับ Don't ไป pay attention to it. It's นี่ just บางทีมัน a ถ่ายทอด visions. ให้เราเห็นนะมันจะสร้างภาพประกอบเพื่อให้เราเห็น Sometimes ว่าโท when สะ you have มั a นขึ้น vision, สีอย่าง it นี้ รา creates คะสีอย่างนี้อะไร different pictures อันนั้น of different จิตมันสร้าง defilements. ขึ้นมา Sometimes it จ creates ริงๆกิเลสไม่ได้มี different สี color อะไร for different มันเป็น defilements. แค่สภาวะความรู้สึก But the real thing is just a state. It's just a feeling. ภา There's ว no นาเก่งนะ color. ภาวนาได้ดี You practice very แต่ well, จิตยังเป็นเราอยู่นะ but that is still a me. That is ไม่ still มีใคร us. หลอกหลวงพ่อได้ง่ายๆเลยนะ No one can fool Luang Pa easily. เก่ง Luang Pa can tell, but you practice เบอร์ very ห้า well. Number 5. เบอร์ห้าทำในรูปแบบ Number รู้กาย 5, รู้ practice ใจ ด้วย formally จิตที่ by ตั้ง knowing มั่น so และ of the เป็นก body ลาง and the mind จนถึง with the ที่สุด mind แห่ that ง is ทุ a กข์แล้ว stable จบ observer. แล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้อง I เรียน think รู้อีก I แล้ have ว been liberated หลวงพ่อเทศน์เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าปฏิบัติไม่ and เหนื่อยแล้ว I don't ความดันที่ think อก I need นั้น to know ไม่จริง anything สำคัญ more. มากและเกิดขึ้นครั้งเดียวตอนจบ เห็นต่อหน้าต่อตาว่ามันขาด I สะ can บั้น see it right in แล้ว front of me ไม่ that มีอะไรมาเสียดแทง my ได้อี mind ก no แล้ว longer attached วิ to นยูชน anything. ย่อม I รู้ have ด้วย no ตน more เอง work to do. ขอคำแนะนำปฏิบัติต่อไปครับ Please tell me what to do next. ขณะเนี้ยจิตยังอยู่ในภพ Right now, your mind is stuck รู้สึกไหมเราไปสร้างภพนิ่งๆ in ขึ้น the มา state. You have created the state, the of stillness. Can you see that? ปล่อยให้มันทำงาน Let the mind be. อย่าไปรักษาไว้ Don't try to ถ้าทรง hold อยู่ on อย่าง to เงี้ย it. มันเหมือนไม่มีกิเลสนะ If you hold on to it, you may feel that there's no more อย่างตัวนั้น defilement, no more ค่อย fabrication. ๆสังเกตนะที่หลวงพ่อบอกให้ So keep noticing ตั it. วมานะเนี่ยก็ยังมีนะ You still have a lot of self. You still have the ตรงนี้ self. ดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกไหม Right now, the mind is better than before. Can you tell? ขณะเนี้ยจิตเป็นธรรมดามากกว่าเมื่อกี้ Right นะ now, the mind is more natural ที่ than นั่งอยู่ before. ตั้งยาวจิตเป็น Like แบบหนึ่งนะ you have a sitting for a ตร long ง time, ที่ the mind is เราปล่อย this way. When ให้ you มัน let ทำงาน go, ได้ let it เป็นอีก be. แบบหนึ่ง The mind is different from before. It is เนี่ย better. ตัวเนี้ยเราเริ่มหน่วงเข้าไปข้างใน Right now, นะ you're holding on to ให้ the รู้ทัน mind มัน again. อ Just ย่าไป know แต่ง so. มันนะ Don't fabricate it. จิตยังมีสองอยู่นะ There's มี still สองแบบ two. อยู่ You still feel that มันยั there's งมี two ความ type เป of ลี่ยนแปลง minds. ได้ They still are ที่มันนิ่ง changing. เพราะเราไปควบคุมมันไว้ The mind is still because you ลอง control ป it. ล่อยมันสิ Let it นะ go. ก Let ล้า it กล้า be. ปล่อยมันสิ Be brave. Let แล้ the วมัน mind จะแส be. ดงความเปลี่ย And นแปล then ง it ให้ will เรา show เห็น you the changes of the หลวงพ่อ mind. บอกนี่อย่าโมโหหลวงพ่อนะ Don't be angry at เพราะ Luang ว่า Pa. Luang Pa is telling เรา you เคยรู้เคย because เห็นอยู่ you could see that. เดี๋ยวจะโดนมันหลอกเอา You can be tricked by the mind. ตัวมานะยังมีเยอะ The เลยนะ self, you still ตัว have เนี้ย a lot of that. ยังมีความสำคัญมั่นหมาย You ว่า still เรา feel that is เป็น me. อันนั้น I'm a เรา group. บรร I ลุอัน am นี้ this. I am liberated. เห็นไหมเมื่อกี้จิตไหลไปในโลกของความคิ Can ด you tell that the mind has drifted away into thoughts?
เห็นไหมจิตเกิดความสงสัย Can you see that the mind is curious คือถ้าเราไม่ and ไปตรึงให้มันนิ่งนะ have questions? มันจะ If you เกิดดับ don't ให้ let เรา the ดูเพลิน mind ไปเรื่อย be ๆ still ว่าเก่ง and นะ let the ข mind อบ be, คุณนะ the ภาวนา mind มา will ได้ดี change in front of น้อย you. คนที่ You ภาวนา practice อย่างนี้ well. นะ Not many มั people นติดอยู่ practice หน่อย like เดีย you วเท่านั้น do. นะ You only get stuck in a minor thing. สังโยชน์มันดูยาก It is difficult to ดู see ยาก that we have not been ถ้าเราไม่เชื่อทุกคน it's นะ difficult เรา to ก็เริ่ม see ต้นได้เชื่อ the แล้ว deep seat root of the ถ้าเราไม่ defilement. เชื่อเราจะค่อย ๆ สังเกต If you don't believe it, มันยังเป็น believe in ทั้ง the คู่ defilement หรือ and ว่า keep มันเป็นหนึ่ง notice อย่า it. งแท้จริง ตรงที่มันเป็นหนึ่งนั้น เป็นหนึ่งเพราะเราบังคับเอาไว้ ควบคุมเอาไว้ If you feel that the หรือ mind มัน is เป็นหนึ่งของ one, มันจริงๆนะจิตไหลนะต it- อนเนี้ยเห็นไหมไหล note, ไปใน let's โลกของ notice ความคิด it is one because you keep it still ไม่ต้อง or ตก it ใจ really นะ is ภาวนา one. ได้ดี แต่รู้ Don't รู้เข้า don't ไปจริง panic. ๆ จิตมัน You เคลื่อนที่ practice ยั well. งทำงานอยู่ Know so of the mind, ยังมีการ and you ไป will see ยัง that มี the การ mind is มา still working. It's still wavering. เบอร์ 6 Number 6. เห็นไหมเบอร์ 5 จิตหลง Number 5, เห็ can นไหม you รู้สึก see ไหม the mind just got lost right now? เบอร์ 6 Number 6. เบอร์ 6 Number ปฏิบัติ 6. ในรูปแบบ I ส practice วดมนต์ formally สลับกับ by การนั่งสมา chanting ธิ and ใน doing ชี the วิต sitting ประจำวัน meditation จะอยู่ throughout the กับฐาน day. กาย ร่วม I กับคำบริ use กรรม the พุทโธ body as หรือ object of บทส the วดสั้น meditation ๆ and แม้จะ also เห็นว่าตัว reciting เองหลง short คิดบ่อย mantra. พอรู้ตัวก็กลับมาอยู่ I can ฐา see น that I ค wander วาม off the คิด thing ที่คิดอยู่ often. ก็จะหายไป And when I เหมือน know ภา so พหนั that งตัด my mind has ใน wandered สั off ก to พัก think, ก็มีรูป I ใหม่ would เข้ามา return to the ก็ object จะ of กลับมาอยู่กับ meditation. ฐานต่อ ไม่แน่ใจว่าจิตถึงฐานจริงหรือไม่ I'm ข not อ sure คำแนะ if the นำครับ mind, ถึ my ง mind นะ is a แต่ว่า stable จิตที่ถึงฐาน observer คือจิตที่ทรง sometimes ส or มา not. ธิไม่ได้ Please เป็น tell โล me กิ what to ยะนะ do. เพราะงั้นมันถึงบ้างไม่ Yes, ถึงบ้างเป็น your เรื่องปก mind ติ is sometimes is a stable บางทีก็ถึงบาง observer ทีก็ไหลไปอะไร and ไม่ใช่ sometimes ธร the รม mind ดา wander นะ off. It ไห is ลเราก็ normal for ทำไป lay เรื่อย people. ๆ ไม่ต้อง So ไป just ควบ keep คุมให้ knowing มัน so นิ่ง as the mind ให้ฝึกอยู่ strays. ใช้ได้ You นะ don't have to try to control และ it อ to ย่า be ทิ้งกาย still. นะ รู้สึกร่างกายไว้ Don't abandon your เราเป็นคน body. รักสวยรัก Keep งาม knowing so of the นะ body รู้สึก because you ไหม like to pamper your body. Just keep รู้สึก knowing ด้วยจิต so ธรรม of the ดาเลยให้ body มันนิ่ง often. And let the mind be natural. Don't try to เบ control อร์ it. 5 Number 5. ตรงเนี้ยแต่งจิตให้นุ่มนวลนะ Right now, you are เมื่อกี้เนี้ย fabricating the mind to be แต่งให้ gentle มันมีความสุข and fabricating the mind to be happy. ให้รู้นะ มันยังแต่งอยู่ Know นะ so of that you still have the fabrication. หลวงพ่อบอกนะ เชื่อไม่เชื่อไม่ Long เป็นไร Paul หรอก is นะ แต่ telling ลอง you ไป you สัง don't เกต have ดู to นะ believe me, but เรายัง notice แต่ง yourself ยังแต่งอยู่ that you still have the fabrication of the mind. เบอร์ 6 ไปทำอีกนะ Number 6, keep practicing. แล้วถ้าจิตเราไหลออกข้างนอกรู้ทั If นนะ your mind จิตไหล strays, ไป know แล้วรู้ so. ไหลแล้วรู้บ่อย Keep knowing so ๆ มั as นจะได้ when พั the ฒ mind นา strays, ไปยิ่ง and ไป then ยิ่ you ง will be ที่ progress ทำอยู่ even ดี more. What you have been doing is good. เบอร์ 7 Number 7. เบอร์ 7 ในรูปแบบนั่งส In มา formal ธิ practice, I ดูลม sit หายใจกลาง and อก I observe แต่จิต the body ชอบดู breathing. ที่หว่างคิ้ว ดู The แล้วเพลิน mind like to go พอ to the รู้ตัว middle ก็ of จะกลับมาดู my กลางอก eyebrows เดิน and จ it งกร keep ม ดู over ร่างกาย focus ภาวนา on พุ at ทโธ that spot. พอ And รู้ then ว่ามี as พ I ยา know บาท วิ so, ตก หงุดหงิด หรือโกรธ จะท่องเมตตาคุณ sometimes แผ่ I feel พอ that I เบา have ลง ก anger. ลับมาท่อง And พุท when I โธ have anger, I ถ้า try to รู้สึกว่า recite ปฏิบัติ loving ดี and จะเห็น kindness. มานะอัตตาเด่นขึ้น ขอ Sometimes คำ I แนะนำไป see ปฏิบัติต่อ a ครับ lot of self, a lot ก็ of ดีนะ ego. ภา Please ว tell นา me แล้ what ว to เห็ do นกิเลส next. ตัวเองได้นี่เป็นเรื่องที่ It's ดี good that มาก you ๆ เลย see นะ your defilement. That is กิ very เลส good ตั to วไหน see ที่เรา one's รู้ทันมันก็ defilement. มาครอบงำเราไม่ได้ When you know so จิต of ใจ that เราก็เป็น defilement, อิส that ระจากไอ้ defilement กิเลสตัวนั้ cannot น take over ค่อย us. ๆ ดู ค่อย ๆ สังเกตไป So keep noticing yourself. อย่าน้อมจิตให้ซึมนะ Don't ต้องระวังตัวนี้ bend the mind to อย่าน้อ be มให้ dull, ให้ to be ซึม drowsy. Don't do เดี๋ยว that. เคยตัวโมหะมันจะแทรก Because if you do that often, you will have the habit of mending the mind to be dull.
the endowments อย่าง will ของ arise คุณ out more จิตแน่น often. นะเบอร์ 7 Right now, you are ถ้าจิต controlling the แน่นแสดง mind ว่าเรา to บั be งคับเยอะ still ไป too much, then you overfocus on that and you feel the tightness. เบอร์ 8 Number 8, เบอร์ 8 ปฏิบัติโดยการเจริญสติ I แบบเคลื่อน practice ไหว by 14 จังหวะ cultivate เดินจงกรม by moving the เบอ hands. ร์ 5 รู้สึกไหมตรงนี้ Number มันมี 5, ตัวหนึ่งแน่นๆนิ่งๆอยู่ can you tell that you feel the tightness in your chest and it is ค่อย still? ๆค่อยๆรู้นะความปรุง Keep แต่ง noticing นานา it. ชนิดอะไรพวกเนี้ย Keep ค่อยๆดูไป noticing of the มันจะ fabrication, ละเอียดเข้า and then you will see it in more detail. ตรงเนี้ยเห็นไหมเราทำใจ Right now, เริ่ม can you เปิด tell that กว้างๆออก right ไป now you are making the อย่าท mind ำถ้าจิตไป expand? ทำรู้ Don't ว่า do ท that. Just know so if ำจิตเป็น the ยังไง mind is รู้ doing ว่าเป็ it นอย่างนั้นไป itself. เรื่อย Keep knowing so of the Number 8 mind. Number 8. เบอร์ Number 8 ปฏิ 8. บัติโดยการเจริญสติ I แบบเค practice ลื่อนไหว by 14 จังหวะ moving the เดินจง hands, กรมสลับกับการดูร่าง and กาย I เหมือน also กัน do the walking ทำ meditation ให้ and รูป also แบบวันละ observe 2 the ชั่ว body โมง breathing. หลวง I พ่อ practice ให้ formally ไปที่ about จุดที่ 2 สงสัย hours a ไม่ day. ต้องแก้ I เห็น Luang ควา Po มส told ง me สัย before เป็นเพียงอาการต่าง to ๆ know ที่ so เกิด of ขึ้ the น mind that ไม่ have สามารถ questions, เข้ากับมุมมอง หรือท่าทีที่มีต่ออา and การนั้น I follow เรา that มีหน้า advice, ที่แค่รู้ ใน and ชี I วิตประ try จำ to วั know น so เห็นจิตถลำในอารมณ์ of the และเผล mind. อเยอะ And throughout the day, ลองชี้ I แนะ try to know so of ทำถู the กแล้วนะ mind ทำถูกแล้วทำ clinging อีก to นะ the ทำ different บ่อยๆ ทำไป feeling, to เรื่อย different aggregates. ๆ ไม่มีกำหนดว่าทำนานเท่าไหร่ Please tell นะ me what to do next. ทำไปทั้ง Luang ชี Po วิตแล้วปฏิ replied, บัติไป just keep แล้ว practicing. มัน There's พัฒนาเอง no แหละ limit of the ค่อยละ time. เอียด Just ค่อย keep เปิดให้ขึ้นเรื่ practicing อย all our life, and then you ๆ will เบอ be ร์ 5 you will be ตรงเนี้ better ยเป็น and ความปรุง better. แต่งอีกชนิดหนึ่ง Number นะ 5, this is เรา another แต่ง type จิ of ตให้มันนิ่ง fabrication. ๆ ลงไปอย่างเงี้ย You are thinking ให้รู้ for ทั the นเข้า mind ไป to be still. ว่าตอ Know นเนี้ย so of that, เราปรุงแต่งอยู่ that you are fabricating the mind. เบอร์ 8 จิตออกนอก Number เห็นไหม 8, the mind has drifted out. ดีนะ Can you see that? ไม่ห้าม Very นะ good. You ตร don't งเนี้ have ย to พอเรา try ไปห้าม to มันนะรู้สึก stop ไหม it from going out. มั Right น now, ยัง you ออก try มา to ปุ๊บ stop the mind ดึ from งเอาไว้แน่ from นๆเลย leaving. You are pulling it ปล่อยให้ back. มันทำงาน แล้วมี Let ส it ติรู้ be ไปด้วย and ความเป็น keep กลาง knowing so of เป็ the นอะไรก็ mind ได้ รู้ไป with เถอะ equanimity. The mind แล้ว can be ทุกอย่างจะ anything. สอน Just ธรรมะ keep เราเอง knowing so. Everything can teach us Dhamma. วันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ That is all the Dhamma talk for today. ฟังเทศน์เสร็จแล้วไปภาวนานะ After this, you all should go practice. อนุโมทนาค่ะ